Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha. Nijang Karbi Anglong Labor Union asong atumpen pherangkya mai kang nipon. West Karbi Anglong Labor Union meipu manokram sa hinpen kang nipon amayalong. Songkepang tang lapen bidi sore chipi bomnangji pupen bang somai ing nipon lo. Lason si pherangkya atumpen cepat hengnu ahut kaning jepon alam thele arjuponik sina. Lapu West Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong bangke ningkan surihini ra ingkoy ningkan si amang pathek lo. Achiklu bangke pai tarike thom si pathik dala hasu litum labangso labor union pu litum West Karbi Anglong angkang phan positame litum akemang labana matha pon bangke mane litum Karbi Anglong olong apisung ke litum kacitong do masi lahai abang putin na tumantai litum kepe me pon sen je pansin litum kamat habon dalo lasi mane dakke deng pon ke enan do dalo child labor dalo dak mi litum labor aron along ke topona deng lo labor lo long lapen ke litum la bahera kedam mate angtan kedam labor tum phansi tame litum lada kachisik bang dalo je litum local atum bang pu tum phan pulote litum cerai kom nangji ko bang litum kamat hapon dalo lasi laso phan bang ke litum kedeng pon po sita litum mamunit ta abang putin tum ta ningat long pon bang kamat hadone ate det ke cerai kom nai posin litum kaching hon arat Karbi Anglong phan sita me than pakla lo atheli tum yang si det cerai kom thek the pulote litum ke monit kalidaji posinili Karbi Anglong arada phansi tame kachini tung lasi nilitum ke claim ke damalong kadu kabe Karbi Anglong arada tum sitame bidi sore pen chenglo make ning nang parong done laba ning nang pathe done mangsinili Karbi Anglong arada pan paklareng tu ilitum non ke damtang nolitum karju bang mesen lam loje elitum aprang ke 2010 2011 lahai lamon ke elitum Karbi Anglong ke district masi isiber la hala so da bangke elitum lapu Nijang Karbi Anglong ko bang pe dalo amren subdivision ko sa so ko amasinon 2016 kan make lipu West Karbi Anglong ko si pulo West Karbi Anglong phanta Assam government pen establish lo je district abang ke kipi abang dokok lo aposi West Karbi Anglong district kiil dokok lo amat si nilitum ta West Karbi Anglong district ulute la 2016 men sila ke dak establish lo ulute nilitum ke labor union atum ke ahok pedalam ke 2019 pensi kiseng lo East Karbi Anglong long sitame nili bangke lapu West Karbi Anglong apan kaching hon pen chenglok amat sini li lapu West Karbi Anglong bangke nili ladak dongka langhan long sini li keseng padokok lo lasi 2020 pai tarik kethom lasi nili deng nang kok lo athe district bangke ilitum Karbi Anglong long ke district hini dokok posi ladak West Karbi Anglong district mate nilitum West Karbi Anglong pensi tame central committee bang nilitum deng pona kok lo athe nili jungjung po phanalam kadilol je efrang ke bangji awe tum phansi tame nili thik pinang kok lo United Khasi People's Organization UKPO lapen ahoy cherai koma song angbong Assam Meghalaya ahoy kedu ke angbong monsam donangji pupen mai kang nipon Nijang Karbi Anglong Amri constituency ke parlo amkachi CFC holalong songni hamphang asong United Khasi People's Organization lapen ahoy cherai kom asong angbong Assam lapen Meghalaya mate West Karbi Anglong pen kachi koinot kedu inglong kheiso angbong kachi bo hongsai kabidet ji aphan mati phipu arni lahin ning kaching sam ason thotle non akai aportami kedu thekji aphan chingki chingwai ponlu
Nona porahut Assam Meghalaya border mate West Karbi Anglong ahoy along Jasemet kedo ke thak kemis senji aphan ahoy charai ko masong pen welcome teron long sing be khorsing rong pi KSL apen UKPO mepu pins gailang ratani pen chenglok UKPO a member satum chetongdun Kheyang bong kachar bosai abidi langnu kapin khatwer abang aphan phateksi hemkangsam bengnangji puta UKPO mepu pins gailang ratane ahin pen sarkar aphan kachoningri pedopon anpartame welcome teron bidisar ACA lapen longsing be convener ACA tami give and take policy aputha khamkhesi hako ason kedo ke thak pemeje aphan tami claim chepaduk ponlu Karbi Anglong Rayor সকলো আমি পাঁচটা জাতি আছো ইয়াত তিৱা আৰু খাসীপানাৰ আৰু কাৰ্বি আৰু নেপালী সকলৰ আছে আমি কিছুমান ৰাস্তা আমি চাইছো এই যে গিভ এণ্ড টেক যিটো পলিচি দুইটা চিফ মিনিষ্টাৰ যিটো সিদ্ধান্ত লৈছে সেই সিদ্ধান্তটো আমি নামানো কাৰণ আমাৰ ইয়াত পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা যুগ আমি হিচাপ কৰিব নোৱাৰা যুগ যুগ আমি একেলগত থাকি আহিলো একেলগত খাই আহিলো একেলগত সমনীয়া সম্বন্ধ আমি ইমান মিলিজুলি আমি আছো গতিকে এতিয়া যদি এক ভাগ মেঘালয়া হৈ যায় এক ভাগ কাৰ্বি আংলং হৈ যায় তেনেহলে আগৰ যেনেকে ভাল আছিল তেনেকে আমি সেই পদটো আমি নাপাম সেই গতিকে হসাহসি মই ভাবিছো আৰু আমিতো এতিয়া 4-5 জাতি আমি মিটিং কৰিলো মিটিং কৰাৰ পিছত আমি সিদ্ধান্ত ডাঙৰ সিদ্ধান্ত আমি ললো গেজেট অফ ইণ্ডিয়া নোটিফিকেশন যিটো লিখা আছে 1951 বন্দাৰী যিটো আমাক দিছে হেতু একদম ওয়াৰ ডিমাৰ্কেশন আৰু হেতু বন্দাৰী মতে আমি এক এনচিও নালাগে এক এনচিও আমি নিদিম হেতুকে আমি আজি সিদ্ধান্তটো লৈছো Manipur along kacharbo non puanta jutun edet non puthot arloso kacholangrem alam ki ke klang rok ajok pirthe adang along chethang prup Manipur state along ri along non anchiklo joni sosilo kacharbo amongwe ki hum herek ajok Manipur along ke do atum kisung kachechak nang labang so kacharbo amongwe ki hum heang kosi nona bangke banghini arloso aphat cholangrem alam ki ke klangpon Banghini arloso atom aphan arenga hupawi pinpensi tobar ke ponaret ajok social media along video viral det ajok penang an hurchodutlo bang salam ki aputhak parliament along sitami hurchodutsi pupu angbong lam thama chedan dutlo lapuson alam ki langno nangke klangke BJP rachari atum ke japon ke chok chesi lapuson alam ki Manipur along nangke donanglo pusi arbokpon athe non puan ta Manipur along kopi athe PM Narendra Modi kahumri dam kawi detlo puta penang an rachari asong atum pen arbokpon News Desk Report Karbi Anglong News Uttarakhand alangroy akung along transformer kang bopen ajok bankre pho apran kedam nang lapen penang anatum arengahu kesu Nirep ahin Uttarakhand alongri arlo Chamoli district arlo Alaknanda alangroy akung along kibipon Mary hing transformer kang bopen ajok bankre pho amuni datum apran kedam lapen ke ongdung atum ke ahir ing tangrak pen arengahu kesu Labang so ke phodun arengahu ke sudun amuni datum aphan tong sekot pen sekelang ponji aphan sekelang asai hemalong an ponlo bang salam aputhak arjulong se chief minister Puskar Singh pen ketarli ponji aphan hukum pi pondu pusi chief minister Puskar Singh pen birta hongjai along pen pachetak pon News Desk Report Karbi Anglong News